Meunyoe zakeuet tanyoe taseurahkan keupada amil gampông, paleng gét, pakon mustahik ka teurasa. Meunyoe tanyoe ka hana tapike keu ureuëng laén, keu syedara kan, nyang na beurhak teurimong zakeuet. Ureuëng laén keu syedara, ureuëng laén keu syedara, na ureuëng nyang beurhak teurimong hana syedara. Mana susah dia. Jadi, geupeugah lam kitab fikih, zakeuet nyang wajéb, boh fitrah, boh mal, boh méuh, pirak, ma'dan, rikaz dan sebagainya, lebih baik dibagi oleh pemerintah daripada tabagi keudroe. Cuma, tabagi keudroe berarti haba bunoe, na lom silaturahmi. Tetapi, pemerintah mana yang jujur lah. Nyang pemerintah nyang jujur, buet gobnyan maslahah, karena hadis, "Tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahah." Kerja seorang pemimpin yang ada maslahah kepada rakyat.